posachedwa vatu kupasirani zimene anayankhula amayi ena ku convention ya UDF pamene amawafunsa za mpungwepungwe umene udalipo pamene chipani cha UDF chidalengeza kuti chikhalenso chikuitana chipani cha MCP ku convention yawo, ndipo iwo poyankhula pa nkhani anayankhula motere. Tamverani. Siungayigwire 1000 mzimayi ngatini. Koma pa Bakiri Muluzi tinali ndi drama. Ndithu ana timalera bwino pa nthawi ya Kamuzu timathawa kuti tamangisa. Fifi akuti muzidula kadi ineyo ndipeza kuti 50 kwacha inali yayikulu. Ndepa Bakiri Muluzi inali wosangalala ndithu. Na neso kuchipani cha UDF mmene takhalira nacho peli zambiri ana amaphunzira anali kuphunzira za ulere zija fetereza aliyense anali kumfikira opanda ku mavuto panopo fetereza odula ndiye mmene zilili apa mapezedwe andalama amavutaso skuluso anasa kuphunzira chifukwa kuti na mavuto amene kumwalira matenda ambiri amasiye sakuphunzira kuti tipezepo palibe mavuto okha chinacho ndasangalala kuti mmene takhaliranso munomu taonyesa umozi. Tinamva kuti panali kutsutsana kuti MCP isabwere ena akuti ibwere, nkhani imene mwaimva? Nava. Maganizo anu ndota? Ineyo maganizo anga ndikunena kuti zoona MCP kuno asabwere chifukwa chake nchakuti anatiphera munthu. Tisatero. Tiyeni. Ndeu jawo MCP fesi tukumfuna. Ife ndife a UDF. Pakale paja uje ni UDF ndiye amene andilera ineyo. Ndesi ningafuneso chipani china cha MCP kuti ineyo nzichisogolera ayi. Mene alesera apanga bwino. Eya. Mugwirizana nazo? Ine ndikugwirizana nazo. Sali mwango wada? So atawada ndichani. Siti na wade. Azida oka. Siti kuwafuna. Azida oka? Ife tufuna tupere Muluzi. Mwina tingabwerere pakare. Tingapeze ndrama. Yoti tilelere ana. Mwina kafetereza kangatipese. Ana sukulu ya ulere. Mwina anatu angapudzire sukulu. Pano patikulephera. Tathokoza muende bwino kukalonga. Chabwino koma zina langa simunali. Zina lanu ndani? Bwanji simma. Nanga sino Amayi ndo. So chimaliro. Suzo chimaliro. Iya. Kuchokera kukalonga. Kukalonga. Pakambwe pa beach chamber. Ndinaosa mugala choka kwa GVH Zindi kukalonga. Chabwino. Tathokoza kwambiri. Mukuonera tubwera kumweko. Mukuonera kanema wa Times tikulankhula ndi ma delegates Kathe ndaona uli ndi anthu apa ndemanga zawo mufuna kulankhula wa mwachokera kutwa indachokera kumulanje pasani. Ine ndine posa kwata bwana. Okay. Netu wana. Sipenda bwanji kumene? Kumeneku bwana UDF ili moto kwambiri kufuna bwana atupere Muluzi kuti ubwerere ngati ulamuliro wakale oti ngakhale gogo ya pakhomo imapezeka ndi ndrama nthumba koma pano gogo ya pakhomo ndrama ikusowa ndakufuna ubwerere mlomoloja kuti ndrama zizipezeka nthumba chino chizipezeka onkhale chimanga mwadi makisi chikupezeka akufuna bwana atupere abwere upeze zichipezeka chimanga mwadi make ngatana ulamuliro wa bambo wawo china chonse chizipezeka paziko pano. Kukhulupirira kuti awina 2025 bwana atupere Muluzi akuwina mmizi monse makufuna atupere Muluzi basi asamuvotere kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino chifukwa anthu akuthamanga kuyesa mageni awa ndi awa ndrama ingopita pansi kuyesa geni iyi ndrama ikupita pansi kugulisa katundu mwina wa 100,000 kuyesa kageni aka ndrama zingopita pansi ndrama kazata atabwera aona atupere Muluzi zinthu ziyenda bwino kuti munthu zizikhala bwino anthu akulephera kumanga nyumba akugona mmisasa nthawi ya Muluzi mndu kumanga nyumba kusana amanga akumanga khola maata amangogula ngati angogula kena kachi koma pano munthu wamamuna akuthamanga usiku ndi usana kupanga geni koma kuti agule lata limodzi ayike nyumba kuti asungaza mange nyumba akulephera kufanya kusaida bwino kwa ziko. Chabwino. Tikufuneni sonkhano bwino. Ziko mkwambiri. Ndi wairesi ya kanema
ya Times. Kodi azima inu ndiye mwachokera ku Masha chabwino mona ngati mamembala chabwino zikomo kwambiri tikulankhula ndi wanthu osiyanasiyana kumva ndemanga zawo komanso kumva kuti zikuyenda bwanji. Tili live pa Times TV tinayankhula nakale kabe nalankhula nawo ine Amayi mwamenya yonse tu UDF chipanicho ndi chathu ncham'magazi basi chipani chinabweza democracy ichi kodi simukuziwa komwe tuchokera inu indichite kuyamba kuyankhula chimodzimodzi nzambiri kaya nzochuluka zomwe zimachitika mdziko muno ife nga UDF tinabweresa madipate. Inu mwachokera ife tukhala mbangwe momu ndithu tathokoza kwambiri. Tikulankhula ndi Mantawa kwambiri. Mwachokera kuti wawa Aile choka uzingwangwa. Okuzingwangwa alipo sanya mata amene amachikonda chipani cha UDF Amwene chipani cha UDF tu si chipani cha masewera. Dzina lanu choyamba Ranken Magombo. Ranken Amene Ranken Magombo. Okay. Yes, ndine youth director ku youth wing ya UDF. Zikuyenda bwanji ku UDF? Ku UDF zikuyenda bwino. Palibe tsiku limene nasokonekera kuti yayi UDF unganira kuti yayi lero yasokonekera ayi. UDF zikuyenda bwino kwa basi. Kwa basi. Lero atupere atenga ndodo ya utsogoleri. Mwaimva bwanji nkhani imeneyi? Ineyo kuti ndipange chisankho cho support United Democratic Front chinambika agenda for change in 2014 elections. Okay. Namba kusata atupere muluzi since 2012 kuti akuyima ku UDF kuti ayimire ndodo ya UDF chifukwa anali nyamata yekhayo amene anali less than 30 years ine nthawi imeneyo ndali 20 chakuti years amene maona kuti asintha moyo wa chinyamata muno mu Malawi ndi amene naona kuti ndi atupere muluzi basi. Pa makandidate onse amene akayimira nthawi ya 2014 inaona kuti atupere muluzi yekha ndi amene anali wa chinyamata amene apanga represent and ma agendas ake ndi amene anakondedwa ndi chinyamata ambiri koma zinankhala kunena kuti mwina chisankho sichinaenda bwino mbali zina komano atupere muluzi ndi amene ali mfundo zogwira mtima kwa ife achinyamata. Ena akhoza kumakayika kuti kodi UDF ndi ya moto oberero mwatsimikizira zotani? Amwene UDF ndi chipani chimene lerolo tingoyerekeza lerolo kwa mmene amvera opening ceremony ya convention yathu ya lerolo amene amvera lerolo honorable Bagiri Muluzi mene ayankhula mawu ogwirizanisa dziko lino la Malawi. UDF agenda yake it's a democratic party whereby imagwirizanisa zipani zonse kusiyana mitundu kusatisanise kunena kuti tisiyane mpaka na anthu azimenyana. Ine chipani momwe kapena mudziko muno zipani zina zikamamenyana ine simafira bwino yayi simamva bwino yayi chifukwa nchonera kuti amwe democrats. I believe in kusiyana ma issue based or even ikamakhala nthawi campaign izikhala issue based isamakhala kuti nkhondo yomenyana yayi ndimene anene apatron athu Dr. Bagiri Muluzi. China chimene tikumafunsa ndi mpungwepungwe umene tidamva mpaka acheya ansonkhano akuti ananyanyala akuti simmagwirizana kuti muitane zipani zina makamaka cha MCP. Inu munayimva nkhani imene? Nkhani imene naimva and ku youth executive nkhani imeneyo sitinagwirizane nayo kwambiri chifukwa ineyo I represent ine amwe youth ndi kudera kumene machokerako ndikuonera kuti kuli achinyamata achinyamata ambiri akulira achinyamata ambiri akudandaula achinyamata ambiri amene amathamanga ma business sizikuyenda chifukwa cha ulamuliro umene uli panopa ndiye kwaitana anthu amene ajawo anthu ambiri achinyamata ambiri anadandaula izili ngati kuna kuti tikwaitana ngati amati kungwirizano mazoa skulu anthu natulelereka mosiyana komano kunekha ngati kwaitana anthu aja kungwirizano kuti achipani cha MCP akufuna ati joine komano mwamwayi kunapezeka kuna kuti chipani chatimvera ife achinyamata amene sitinagwirizana liganizo na chipani cha MCP
chifukwa cha ulamuliro wawo suli wa democrats mene chipani cha UDF chimafunira mene chinayambira in 1994 kuna kuti anthu kumalawi kunoko skulu izikhala ulere koma pano taonani skulu ana skulu akulephera akumalipira school fund 4,000 just imagine munthu akanika kudyesa banja lake munthu akanika kugula wokumani ya ufa kuti adyese banja lake akamulipirira bwanji mwana wa skulu 4,000 kwacha pa term nde chipani cha UDF chinabweretsa ufulu osati ufulu ona kuti without responsibility AI koma ufulu ona kuti azimva maganizo anthu osauka ndi anakumverani anatimvera ndipo ndikuthokoza chipani cha UDF through our NEC National Executive Commission kuti anatimvera dandaulo lathu kuna kuti yayi ifeyo ngoja zathu ndizi ngoja zimene za ulamuliro ukuchitika panopa zosiyamba zosemphana ndithu tathokoza kwambiri tifuneni nsonkhano mwavota kale sina vote tikavota apa ndithu mukuonera kanema wa Times tikulankhula ndi nthumwi zimene zabwera ku nsonkhano uno muli banja amayi ndibwino ni muli banja apatse limoni anthu akuonerani pa TV ine nandipereke mwana oyamba kwa makolo ake kumene aliko chifukwa ndikudziwa kuti pakali panopa akuonera TV imene iyi ya Times pakuti ndi Brian panopa ndikuza ndithu kuno yabeba bwanji UDF kuno lero koma kuno kakhala anthu akunena kuti ndi zondo umene uli kunoko koma usi zondo iyayi amene uli jana akuti ndi zondo ndejani akuti chinamwali taiva ine imene sinaive akunena choncho ya zondo sinaive akuti ndipaka chinamwali koma tipasimikizira kuti iyayi ndithu ife kunoko tanjoya ndithu ndipakumaso kwambiri kunoko ndithu bwana chabwino zikomo nathokoza kwambiri mukuonera kanema wa Times tikulankhula munaifuna TV mwachokera kuti kukalonga nyungwe Konsuwesi kukalonga nyungwe chifukwa chani mmachikonda chipani cha UDF chipani cha UDF chimene machikondera chifukwa chakuti chimakhala ndi mtendere ndi bata anthu kulibe choti timakangana nawo timakhala kuli iyi free opanda kukangana ndi anthu ukuyenda bwanji nsonkhano pa ndipo nsonkhano wathu kuyenda bwino ukubhebha ndipo ukusangalasa osatiso masewerayi machokera mwatiku kukalonga nyungwe ndine Sofi Kaluwa mmachikonda chipani cha UDF chipani cha UDF ndimachikonda chifukwa cho chili ndi mtendere ndi bata kuli iyi kulibe mkangano nachokera kukaronga Karonga Northwest Constituency tiyo chitumbuka kachichewa ise chipani cha UDF tikuchitemwa chifukwa tikuchitemwa tikuchitemwa chifukwa chilije mkangano tikufwasa tawanthu ndipo chipani chiweme mnyamata witu president atupere wachitukuko otemwa azimayi otemwa mbumba fukanase tikumtemwa tathokoza kwambiri tifuneni nsonkhano wabwino inu mwachokera kuti wapo kuchitipa sona anzanu wa chena yero inu zovala zinapelewera komwe tinagonako tata zovala zinapelewera mwachokera kuchitipa Amayi karibu Times TV karibu Times TV karibu mwachokera kuti une nafuma kuchitipa ili bwanji UDF kumene UDF kuno mwe mukutwiva kukwitu kwa ikwenda kiza sana sona ikwenda kiza twalya kiza tuwonita kiza sana tuli bakufasa sana sinkumva koma ndikubera kuti mulankhula zabwino bwino kwambiri tathokoza kwambiri mwachokera kuti wapo ine kipenyero palombe kuyenda bwanji sineta phama kwa basi UDF yo khadawo achwa ena kwela UDF kwa basi chimeyo chilomwe mutano nawina yakha yosiselwe mina tina paper sina naka governor chinyamata Palombe district zikuenda bwino kwambiri Palombe tikuwina so game imene chaka cha mawa tikuwina palibeso chonongeka mwaponda pati kuti muwina sitina ponda pana pausa kusati manyadira UDF ndi chipani cha chikulu kwambiri cha democracy
Malawi chinabwera ena amaona ngati kuti chipani cha UDF chatha. Sichinatha chipani cha UDF chiliko ndipo sichinatha. Sichinatha chipani. Ndiko kete UDF simasewera. Ndipo mutati muzenda mmizi mu chipani cha UDF cha kete. Vano hiyano wino no siva kwa basokamba atupele muluzi no mutanda olero wi akale president elabwena akale president no tamana kwa basi munyamata musombwe atupele muluzi tikumana kumulako weekend kwela inakumana namwine sopa wina wanganyiro pahuta wanenwa para wenene komande muli chiro para wenene Natogo ziko kwambiri anapepa inu chipani chile chonsai koma UDF ndipo ine pana lowera ine referendum mpaka na lero sina sita mene munawera referendum kamuzi tinamuchosa pampando kamuzu ife tinamuchosa ndife kutoka pamene mpaka na lero sina sita chipani kwambiri tima supporta UDF imatisangalasa kwambiri UDF ba ndicheka magazi anga wazapezeka kuti magazi ose ndi yero ekaeka UDF enda divelabe enda divelabe oya muhono ibani jakuyi jingo komera be jingo komera be paga sogolo oyamba tankula chilomwe ndiye itatanda uzandi dikewa kodi chilomwe je kuti chipali chathuchi chingogomera be mpaka na sogolo ndiye chilomwe tana kuti ena divelabe oya muholo kupita uya muholo muholo ndi kusogolo ngati alomwe kuphalombe takila ndi anima njawiri no yakhela ni matapili echipaniera no yakhela ni matameli ekwa basi amene akutionera kumudziko mwauza kuti zajani mwauza zotani za UDF mali la winano yano echipani ya UDF ela no izuzikela 1994 mpaka lero taizuzikila mpaka 1994 mpaka lero pano ife tizapita kuti sapota chipani cha UDF mpaka lati winaso chikagawa choke pampano tathokoza kwambiri mukuonera kanema wa Times kulankhula ndi ma delegates a UDF kafe mwina muyankhule ndi a delegate yenawa muyankhula ndi amayiwa Koma Brian usanapite ndachita chidwi taima pambalipo ndimangoseka ndati koma anthu kodi amafika pokonda chipani motere anthu chipani amachikonda enaso ndi awo chikonda chipani tidziwe dzina lanu chamba komanso mukuchoka kuti ine ndine Joseph Morris Kachimbwinda ndikuchokera chigawo cha pakati kuli Lombo ndine treasurer wa region chigawo cha pakati kumeneku chipani cha UDF chili bwanji kumeneku chigawo cha pakati chipani cha UDF nchamphamvu ngakhale ena amene kuti chipani cha UDF chidatha koma chifukwa chosachidziwa chipani icho lero mwazikuonera nokha chipani chigawo cha pakati chipani champhamvu kwambiri moti mwati muziyenda misonkhano imene timapanga sibwezi mawalesi ena amanena kuti chipani cha UDF chidatha chipani champhamvu kwambiri lero wakhazikitsa atupele muluzi ngati president komanso ngati amene adzayimire chipani pa chisankho cha 2025 alo wapanda kupikisana nawo amenewo inu chikhulupiriro chanu mamembala ndi chotani choti mpaka atupele muluzi ndithu atha kukatenga mpando wa president pa chisankho cha chaka chamawa muli ndi chikhulupiriro chotere mamembala Catherine Maulidi ndiwe mwana wanga chitsimizo imenecho yo kuchiona atupele muluzi ndi mtsogoleri kayo Malawi muno amene ali chiyembekezo cha Malawi alibe mbiri na iliyonse yakuba alibe mbiri na iliyonse osokoneza alibe mbiri iliyonse yaziwawa nziko muno ngati kuti munthu amene amakhazikitsa bata ndi mtendere ndi atupele muluzi ndi kukhulupirira kuti mutaona mapiki amene amayankhula mbuyo amatiuza kuti dziko lino ena akufuna kutenga mpando kuti azuza Malawi lero zimene zikuchitikazi
sizochita sokufunsa chimenecho chimene chatipangitsa mtima kuti atupere muluzi apite opanda opikisana naye pa ground pali bwino pa ground pali bwino Catherine uzionera weka atupere muluzi autenga boma siko mukwambiri nditu tipitirire apa kucheza bendi ena mwina tifike mwina ufika kumeneko kumandichezeka ndi awachamba tikudziweni ine ndine Mandras Kasabato amene makhala ku Chilomoni muzi mwa mfumu achibwana kumuzi kwathu kubalaka muzi mwa Kalambo tiye Kalembo kumeneko UDF ili motani mphamvu zake UDF chaka chinocho ndi amphamvu kwambiri chifukwa chakuti UDF 2014 pamene timangoyeserera kaye patupere amene anali mwana amene ankatiseka anthu kuti mwatenga kamwana kamene sikanakwanitsa zaka zovota ifeyo nthawi imeneyo tinkanena kuti atenga mwana komano mwana uja anaziganizira ndi panagwira ntchito fota atupere ndi experience wagwira ntchito ndi Peter panthawi imene ankanena kuti ali ndi mwana iyeyo chinazowerenga kuti anthu akuti ndine mwana chimene ngapanga ineyo ndigwire ntchito ndi boma anapita kugwira ntchito ndi Peter uja akuphunzira masikilo a mboma pamene anthu amene akulowa panopo mboma akulowa asakudziwa ntchito zimene akagwire mboma muja muzaka zimene fenali kunja kwa boma timaoneka ngati kupanga zopusa tikapita kugwirizano timaoneka ngati kupanga zosalongosoka tikapanga zinthu zimene zijazo koma ife tinkaphunzira kuzipani ziwiri zimene UDF ili ndi zinthu zake zabwino kwambiri zimene zinapanga m'Malawi muno atabweranso Bingu anapanganso zinthu zake koma atabwera Peter uja atupere anakhala naye limodzi moti atupere ndi chida chimene chasulidwanso chokera ku DPP ko moti panopo atupere ali ndi experience yochokera ku UDF ndi ku DPP amene akugwira ntchito panopa yokadzusano a Malawi akugwira ntchito boma limene lingapindulire wina aliyense zikomo kwambiri amene panopa Malawi akumuyembekezera ndi mtsogoleri kaye amene wagwira ntchito ndi zipani zambiri koma sanasolole iyayi sanasolole iyayi amene yoyo ndi amene tikufuna kuti ifeyo 2025 timuyike mboma zikomo kwambiri dzina lita Frank Makanjira ndithu Brian apaso tikuona kuti atupere muluzi akumatha kutuluka mchipinda chino kenako kubweranso zikuoneka kuti amene wakhalepo throughout ndondomeko imene yoponya voti komanso kuonkhetsera chifukwa kanthawi ake nakakai anabwera nkutulukanso apa ndikuwaona ndithu kuti alowanso mchipinda chino tachezakonso ndi ena kumeneko iyi ndi kanema ya Times tikulankhula ndi wanthu osiyanasiyana kufuna kumva ndemanga zawo komanso nkhani zawo ndiyetu zonsezi wireless yake ndi imeneyi ya Times mwachokera kuti yachokera Nkatabe Nkatabe ili muno Nkatabe ili muno Nkatabe ili muno UDF ili bwanji ku Nkatabe ndiyobeba kwambiri kwambiri ndiye nga uniform simuna pali bwanji uniform sina vale ili kuchikwama moja nanga masiaso nchikwama iya isaso mchikwama ndasina kandi ndo wamkulu ndikavalira kunyumba ziko ma Brian ine mulanje nkando kusapitwa region ndifuse zikuenda bwanji meneko zikuenda bwino ku chipani cha UDF chabwino inde tathokoza kwambiri tsopano mukaona mbali iyi ndi pamene kuvota kukuchitikira anthu akubwera kumadzatenga ma ballot ndikuponya akavota akumaponya mmenemo amene akuyendetsa masankho amenewa kuti ndi Mtendere network Mtendere election support network ndiye it's going to be a long night chifukwa tikumva kuti about 1,200 delegates amene aponye mavoti kuno tayankhulana kale kale chabwino iyayi muli bwanji amfumu muli bwanji ndili bwino muli bwanji zikomo kwambiri mwachokera kuti ndachokera ku Mulanje na Chimango Mulanje na Chimango ndino ana Chimango kapena dzinalo district nditu bwana mumayikonda UDF chifukwa chani UDF ndimayikonda chifukwa yandipulumutsa muzambiri poyamba kale tinagwidwa msonkho koma tsopano UDF itabwera misonkho yonse idatha pakali pano tili mumtendere kwambiri
zikomo kwambiri zikomo atsogoleri ndiye mwangomenya yonse etuje malingana kuchikonda chipani cha UDF ndiye siningalephere kumenya yayi mwachokera ku ine nachokera ku Nkhatabe ndaona kuti Nkhatabe ilipo yambirimbiri ndi mwauza zotani anthu za UDA chipani cha UDF ndi chipani chabwino chilibenso vuto lina lilonse pamalayi pano kuti kapena chakuti zina zipanizi zikubwera mbuyo mwa chipani cha UDF ndiye chipani cha UDF nchofunikira munthu wina aliyese kumene alili kuchileko achoka afike ku UDF chifukwa chabwera sopano mmene chatulukira yapa president iso waneneratu kuti akangotuluka ndiye kuti watulukiratu ndiye aliyese amene ali kubwaloyo atipeze ndithu tikhale naye limodzi ndithu bwana wanga ndithu ndikunyadiyeni bwana Brown banda malingana takuonani tacheza nanu limodzi muzichita zimenezi chabwino nanga simunatita tinakuita nani tinachita bwino kuti simata atsogoleri muli bwanji zimunakayani bwana wanga mwachokera kuti ine ndachokera Blantyre konkuno koma inenso ndine secretary general friends of Atupere Muluzi kuti pali UDF ndiye pali friends of Atupere anzake amene ali Atupere Muluzi ndithu zikuyenda bwanji kumene azikuyenda bwino mmene mukuoneramu mmene lili holoyi iliyowala ndithu ndi makala za UDF ifenso tikusangalala friends of Atupere anthu ali pambiri ine ndimaona ngati kuti pofika madzulo ano ankhala atapita amene sangati ichi ndi chipani chenicheni chinachiyambisa democracy komanso ife anzake Atupere Muluzi tikusangalala kuti stage 1 imene timafuna kuti Atupere Muluzi akhale president wa dziko lino tayamba kusuntha ndithu kupita chisogolo tathokoza kwambiri apa ndiye pali kodi amene wandi St. John ambulance ndiye kuti kaya pali ena akhoza kugwa pano pamasankho pamfuno kukhala pandi panado pafupi zona zikuyenda kwambiri mwathandiza ngati ambiri chipatala chili uko pano timachita panga monitor amene apeza tinosapeza bwino tiyeni ndithu andi mukukathandiza mwaulere kwaulere ndithu chifukwa chani munaonetsetsa kuti mubwere mudzakhale nawo mwambo ngati umene umafika ife tipezikepo kupano pezeka ife yono mambo sungaende bwino yayi chabwino mugwire ntchito yotamandika tathokoza kwambiri ndiye pakadali pano Kathe mwina uli ndi mawu posachedwa pa branch ikhale tikupita kutsogoloko kuti tikatsirize ndithu zochitika zakuno break chabe osati kumaliziratu ukutu kunali kucheza komanso kuyankhulana ndi ena mwa madelegate amene anali ku chipani cha UDF pamene amachitisa convention yawo Zulu ndipo malingaliro kapena kuti maganizo kapena kuti zoyankhula za madelegate zinali choncho mmene achitira